Iemācies savu 5. bungu ritmu. Viens un 2 un 3 un 4 un. Basbunga būs uz 1 un 3. 1 un 2 un 3 un 4 un. Drobene būs uz 2 un 4. 1 un 2 un 3 un 4 un 1 un 2 un 3 un 4 un. Tagad kopā. 1 un 2 un 3 un 4 un 1 un 2 un 3 un 4 un. Un tagad ātrāk. 1 un 2 un 3 un 4 un 1 un 2 un 3 un 4. Ātrāk. Vēl ātrāk. Iesēvo šo video un piesakies uz bungu nodarbībām.